Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Бадра Гәынбеи Сергеи Безрукови реиԥылараҿы Аԥсны азымҩаԥгара азгәаҭоу ахәыҷтәы фестиваль ду апрограммеи алшарақәеи ртәы иазааҭгылеит. 60-ҩык инарзынаԥшуа ҳџьынџьуаа «Ахәыҷқәа ԥсшьара» ҳәа Аԥсны иааны иҟоуп. Аҿар раара аԥхынтәи алагер ахьышьҭра ахаҭарнакцәа ирыбзоуроуп. Имҩаԥысит ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа апроблемақәеи аперспективақәеи ртемала аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Аусмҩаԥгатә хықәкыс иамоуп Аԥсни Урыстәылеи амчрақәа рԥышәеимдара. Ԥхынгәымза 6 рзы усутә визитла Аԥсны даҭааит Санкт-Петербург агубернатор Александр Беглов. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿы асас иԥылеит аԥыза-министр Владимир Делбеи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанбеи. Ԥхынгәымза 7 рзы Санкт-Петербургтәи аделегациа идикылараны дыҟоуп Аԥсны Ахада. Иара убас иазԥхьагәаҭоуп асасцәа злахәу егьырҭ аусмҩаԥгатәқәагьы. Аԥсны Ахада Москва инхо ҳџьынџьуаа реилазаара ахантәаҩы Беслан Агрба дидикылеит. Аҳәынҭқарра Ахада Беслан Агрба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит адиаспора рыԥшаҳәа аҭоурыхтә хәҭа ареконструкциа азура аус иалеигалаз ихәҭазы. Арҭ амшқәа ирҭагӡаны ахҭыс бзиа мҩаԥысит, Аҟәа аԥшаҳәа аиҭашьақәыргылара аамышьҭахь аартра, уи ҭабуп ҳара ҳҳәеит, ҳара ҳасасцәа, ҳҩызцәа иҳацхраауаз, Башкортостан, Татарстан, егьи Аҟәатәи аеропорт Владислав Григори-иԥа ихьӡ зху, аха исҳәарц исҭаху убриоуп, имаҷны иазгәаҳҭеит ҳәа сгәы иаанагоит, иара ҳаԥсуа бизнес знапы алаку ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа шәара аԥхьа шәнаргыланы аиҭашьақәыргылоу ахәҭа аҟны. Иаҳдыруеит, уа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аиҭашьақәыргылара хәыҷык аамҭала инаскьагоуп. Уигьы абыржәы иааҳарҭаз аԥшаҳәа еиԥш, уигьы анааҳарҭо лымкаала пату ақәҵаны ҭабуп ҳәа шәаҳҳәаратәы алшара ҳауеит. Ианакәзаалакгьы ус иҟан, аԥсуа иагьа Аԥсны анҭыҵ дыҟазаргьы, егьа ихаразаргьы, игәыбылра, иара иҳәынҭқарра амаҵ азура, ахаҵгылара, уи шәара ианакәзаалакгьы иаашәырԥшуан, иахьагьы ас еиԥш иҟоу алшара ҳашәҭоит. Насгьы, хымԥада, инаԥшуа ҳҩызцәа рзы дара иҟарҵо анаҩсгьы, ҳара ҳауаажәлар ахаҭарнакцәа, ҳара ҳапроблемақәа аӡбара ианазҿлымҳау, уи акыр аҵанакуеит. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, шәнапы злаку аус аҟны издыруеит, акыр шықәса иԥынкыланы аԥсуа диаспора ахадара инажәгӡо, издыруеит шаҟа цхыраара, иара аспорт иазҟазоу роума, акультура иазҟазоу роума, еиуеиԥшым ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа апроблемақәа зауо ацхыраара ирышәҭо, убри зегьы пату ҳзақәуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иахьатәи ҳаиқәшәара схы иархәаны даҽазныкгьы ҳалацәажәар сҭахуп, иара Аԥсны инаҳгӡо аусмҩаԥгатәқәа, иара иҳамоу апроблемақәа, аҭагылазаашьа уадаҩқәа, абри зегь ҳаицхырааны, ҳажәҩахыр еибыҭаны, азыӡбаразы ҳазыхиоуп. Шәара ара шәыҟазаара уи иаҵанакуа убриоуп, шәаргьы хаҭала уи ахаҵгылара шазыжәуа. Большое спасибо за то, что вы меня приняли. И на самом деле я как сухумец, как человек, который родился и вырос здесь, и который всё время приезжаю, у которого большая здесь родня, очень рад тому, что происходит, потому что нам надо возрождать наш город, и сейчас вот эти усилия, которые в этом направлении делаются, это очень отрадно, очень хорошо. Спасибо за оценку, которую вы мне дали. Я всегда стараюсь делать так, чтобы на моей родине было лучше, хорошо. И мне очень приятно. Я думаю, что мы будем продолжать дальше как бы двигаться в этом направлении. И всё будет хорошо в нашем городе и в нашей стране. Итого. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ҳтәыла раԥхьаӡа акәны иаҭааз Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Сергеи Безруков дидикылеит. Ари аиԥылараҿы арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы зымҩаԥгара азгәаҭоу ахәыҷтәы фестиваль ду апрограммеи алшарақәеи ртәы иазааҭгылеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Асас бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара акультуратә еимадарақәа рырӷәӷәареи урҭ рырҿиараҿы Сергеи Безруков илагала шыӷәӷәоу. Иахьа ҳтәыла шәаҭаара, араҟа хәыҷтәы фестиваль ду аиҿкаара гәахәара дууп, иҳәеит Бадра Гәынба. Приезд к нам в гости таких именитых, заслуженных, народных артистов, как Сергей Витальевич, это ещё очередной показатель того, что уровень взаимоотношений достаточно высок. Хочу поблагодарить вас за проведение уже в международном формате большого детского фестиваля. Мы знаем, что первой страной, где вы побывали, была Норвегия, а уж потом Абхазия. Вы замечательный артист, вы блистаете на лучших площадках театральных. Это действительно высокий уровень искусства, и мы очень рады, что наш зритель имеет такую возможность сегодня насладиться профессиональным творчеством коллектива, который действительно привносит особый вклад в развитие культуры. Сара Аԥсны раԥхьаӡа акәны саҭааит, уажәы аԥхьа сахьымаацыз иԥхасшьозаргьы, уи аиаша ауп. Ари атәыла аԥшӡарадагьы ауаа ухырхуеит. Аԥсны анцәа игәарԥханы иишаз тәылоуп, акино аганахьала иҭухша рацәоуп. Ҳаԥхьаҟа лассы-лассы агастрольқәа ҳаманы аара ҳазхәыцлоит, иҳәеит актиор аиԥылараҿы. К сожалению, к великому, я ни разу не был в Абхазии, ни разу. После этого упущения, конечно, я расстроен, потому что есть что посмотреть. Это действительно, как вчера говорили, райский уголок, который Господь Бог приберег специально для Абхазии и сказал: «Ну, у вас будет лучшее место, там прямо у Черного моря, и чистое море, и потрясающая природа, и, конечно, сюда надо приезжать почаще». Аԥсни Урыстәылеи акультура ахырхарҭақәа рыла аҿиаразы иҟаҵатәу иалацәажәан аиԥылараҿы, иазгәаҭан ахәыҷтәы фестиваль ду аҟазара злоу ахәыҷқәа шалнакаауа, амҩақәагьы шарзаанартуа. Сергеи Безруков иҳәеит, ҽазыхиоу ҩыџьа-хҩык аҿар алкааны аԥхьаҟа аус рыдулара, Урыстәыла аҵара дырҵара, уи ашьҭахь ртәылахь ихынҳәны араҟа аус руа рыҟаҵара. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ари ахшыҩҵак дадгылеит. Иара убасгьы Безруков иҳәеит, аурыс драматә театр ахәыҷқәа радыԥхьаларазы аспектакль «Апринц хәыҷ» ҳамҭас ишаиҭо. Сегодня мы показываем «Маленький принц» в рамках как раз открытия большого детского фестиваля, большой программы детской. То есть это все-таки территория детства очень важная, да, потому что это нас как раз объединяет, потому что то, что мы закладываем нашим детям с самого раннего возраста, да, те самые традиционные ценности, какими мы хотим, чтобы были дети. Собственно, нас это объединяет. Мы все хотим, чтобы дети жили в мире, в спокойствии, почитали своих родителей. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Бадра Гәынба актиор ҳамҭас ииҭеит Фазиль Искандер исахьеи иҩымҭақәа рцыԥҵәахақәеи зну агәаларшәаратә ԥара ҿырпы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит аҭҵаарадырратә практикатә конференциа. Уи темас иамоуп ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа апроблемақәеи аперспективақәеи. Аконференциа амҩаԥгаҩцәа хықәкыс ирыман Урыстәылатәи Аԥснытәи амчрақәа рԥышәеимдара. Аконференциа аартра ашьҭахь имҩаԥысит апленартә еилатәара. Уи аҟны асасцәеи аԥшәмацәеи ажәахәқәа ҟарҵеит Москватәи ақалақьтә Думеи, Нижни Новгороди, Краснодари, Владикавкази рдепутатцәа аизыҟазаашьақәа ԥхьаҟатәи рыҿиара азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Раԥхьатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә практикатә конференциа амҩаԥгара акрызҵазкуа усны иҟалеит аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рыбжьара аимадара арӷәӷәаразы. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иҟоу Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа хәыҷқәа Гәдоуҭа ақалақь иаҭааит. Аҭыԥаны дара рзы ҷыдала аекскурсиа еиҿкаан. 60-ҩык инарзынаԥшуа аҿар Аԥсныҟа ишааз аԥхынтәи алагер ахьышьҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Сынтәа ҳашьцәа хәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа рыцырхыргоит аҭыԥантәи ашколқәа рҟынтәи 15-ҩык аҵаҩцәа. Ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа раҭаара хацыркын Сергеи Дбара ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи ала. Ҭоурыхла еибарку ахыбра иахьа иҩныҩит ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа рыбжьы. Амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа имҩаԥылгеит аекскурсиа. Уадацыԥхьаӡа дааҭгыло аҭоурых еиҭалҳәон. Иазгәаҭатәуп амузеи шышьақәгылоу аа-залк рыла. Иҟоуп иара убас ацәыргақәҵатә зал. Шәара шәыҟоуп агәалашәаратә зал захьӡу актәи ауадаҿы. Абра икыдуп 1700-ҩык аибашьра адәаҿы иршьыз, аԥсадгьыл еиқәырхараз зыԥсы алазҵаз зыԥсадгьыл. Урҭ рҿынтә 78-ҩык рышә акит, аӡәгьы ыҟаӡам аҩнаҿы. Анаҩс ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ииасит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку азал ашҟа. Иара аибашьра аныҟалаз аԥхьатәи амш азы шәихәаԥши дшыҟаз, абраҟа ҳара ҳаибашьуеит, ҳаԥсадгьыл аӡәгьы иаҳҭаӡом, ҳарылиҳәеит. Аԥхьатәи амш азыҵәҟьа иҳәеит абри. Икьаҿ ишәыз шәахәаԥши, абра иара ҳамҭас иҳаиҭеит. Ус сеиҳәеит инсиҭоз, инлабгалак иқәбымҵан, иҳәеит, ихыԥшьроуп, иҳәеит, са схәыцит, иԥсы зыртәоуп иқәырҵо, сара ус ихаҳамхӡеит, иԥсы ҭоушәа дҳамоуп есымша, абра дхшьуп. Аҿар акырӡа аинтерес рзаҵалеит араҟа еиҿкаау амҳаџьырцәа ирызку ауада. Аҭыӡқәа рҿы икыду афотосахьақәа ҭырхуан, иааҭгыланы ирыхәаԥшуан, рыжәлантәқәа рбозар ҳәа. Ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа рзы инагӡан ашәа. Иара убас иахьа араҟа еиҿкаан ацәыргақәҵа маҷ, Шьамтәылантәи 14 шықәса раԥхьа ихынҳәыз, Гәдоуҭа инхо Дауҭ Ҷкәуа авторс дызмоу. Иара иахьа иҭаацәа зегьы ицны амузеи ахь дааит. Аԥсшәа аҵара даҿуп, аха макьана аҳәара ицәуадаҩуп. Иаҳәшьа Таиа лакәзар, абызшәа еиҳа илыцааиуеит. Аԥсуа сериа, ари сашьа иоуп, художник хәыҷык иҭыхтәуп, ааи. Ари баҳәшьа? Ааи, ҳазегь. Ԥшьҩык ҳауп, ҩыџьа аҷкәынцәа, ҩыџьа аӡӷабцәа, саб, сан. Ааи. Аԥсшәа шәҵеит? Хәыҷык са еилыскаауеит, исҳәоит, аха арҭ ирыздырӡом. Ааи, ицәыцәгьоуп, ааи, хәыҷык. Нам очень приятно здесь. Мы в Абхазии уже 14 лет как тут живём, всей семьёй. Спасибо всем, спасибо, Абхазия. И мы очень рады. Абрег Хәытаба Аԥсны изныкымкәа даҭаахьеит, аха ақалақь Гәдоуҭа раԥхьаӡа акәны. Ара уажәы ҳахьааиз амузеи даара исгәаԥхеит, насгьы ауадақәа ҳахныҟәоз, амҳаџьырра ауадаҿы сара саб иашьа исахьа ахькыдыз збеит, уи даара сара сгәы иахәеит, избанзар сара саб иашьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага, еибашьра Аԥсныҟа дааит, ара деибашьуан, иара уи ашьҭахьгьы иара ара даанхеит. Убри азыҳәан ихаҿсахьа ианызба, сара даара сгәы иахәеит. Ҩымш-хымш Аԥсны ҳаҟоуп, иара Риҵа ҳцахьеит, Афон ҳцахьеит, зегь реиҳа Аԥсны исгәаԥхо сара сзыҳәан иԥшьоу ҭыԥ ҳәа исыԥхьаӡо Риҵа аӡы иоуп, есымша убра ҳанцо ҩынтә-хынтәгьы сцахьеит, даара исгәаԥхоит, насгьы сара сҳәынҭқарра, сыԥсадгьыл Аԥсныҟа ахынҳәра азыҳәаны снапаҿы иҟоу зегь ҟасҵоит, аҵара салганы Аԥсныҟа анхара сауеит ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Аԥхынтәи алагер ахьышьҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа ақалақь иаҭааз ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы ашәҭқәа шьҭарҵеит. Лаҭатәи атрагедиа иалаӡаз, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа, иара убас зыԥсадгьыл азы зхы иамеигӡаз ҳџьынџьуаа рбаҟақәа рымҵан. Анаҩс Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҟны еиҿкаан аконцерттә программа, кәашаран, шәаҳәаран. Ҳаԥсадгьыл ахь ахынҳәразы ҳҳәынҭқарратә хеилак аиҳабы Боџьгәа Баграт Фазлиба-иԥа иҟынтә, ҳколлектив зегьы рҟынтә иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәар сҭахуп. Гәдоуҭа араион администрациа ахада Аргәын Асҭамыр Симеон-иԥа, абри аиҿкааразы иҟаиҵаз, иахьа адгылара иҳаиҭаз, Гәыгәыца Џьыкырԥҳа зегь бзиа еицаҳбо. Иҭабуп Руслан Дбар, аколлектив ԥшӡа иаҳшәырбаз, даара ҳгәы иахәеит. Ҳацԥхьаӡа абас амҵәыжәҩақәа ҳаманы ҳцоит. Абызшәа амдырра араҟа иԥынгыламхеит ҳџьынџьуаа рзы. Аԥсуа шәақәа аҳәара рҽазыршәон, уимоу, асцена иаақәланы ԥсыуалагьы икәашеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәы 6 рзы ихыркәшахеит ақыҭанхамҩа аминистрра аҳәынҭқарратә программа аҽалархәаразы ауааԥсыра рҿынтә арзаҳалқәа рыдкылара. Иазгәаҭатәуп адокументқәа рыдкылара шымҩаԥысуаз рашәарамза 22 инаркны. Ирыдыркылаз ашәҟәқәа зегьы аус рыдулара иаҿуп. Дара рыхәаԥшразы акомиссиа алахәылацәа ахәшьара арҭараны иҟоуп. Анаҩсан апроектқәа алԥшааны аҳәынҭқарратә программа иалаҵахоит. Аԥсны аибашьраан иҭахаз рыхьӡала Тамшьа игылоу абаҟа иҭашьақәыргылара аҭахуп. Абри атәы ааицҳауеит ақыҭа ахада. Иара иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи 10 шықәса ирылагӡаны уаҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгацт. Убри аан ишьақәыргылоу аԥҟаррақәа ирықәыршәаны, аџьаз иалху астатуиа есхышықәса ирҿыцлатәуп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьраан иҭахаз Тамшь ақыҭа аҵеицәа рыхьӡала иаԥҵоу абаҟа аргылан 2008 шықәса рзы, официалла уи аартра мҩаԥысит жьҭаарамза 29 рзы уи ашықәсан. Усҟан ахҭыс иалахәын атәыла анапхгара, аветеранцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ақыҭауаа. Раԥхьа абаҟазы иалхын даҽа композициак, амодерн аформала иаарԥшыз ҳбираҟ иану анапасахьа, аха уи аимак-аиҿак ахылҵит. Усҟан атәыла ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшь аинициатива аарԥшны асахьаҭыхыҩцәа адҵа риҭеит даҽак аԥырҵарц. Анаҩс уи акомиссиа ҷыда ирыдгалан, егьышьақәырӷәӷәан иахьа иҟоу акомпозициа. Иааидкылан апроект зегьы авторс дамоуп асахьаҭыхҩы Нугзар Лагәуа. Ан лхаҿсахьа аазырԥшуа аскульптура аус адылулеит Цира Ахԥҳа. Аԥсуаа ҳҟны аԥҳәыс лроль даара иҳаракуп, иара аепос ахаҭаҟынгьы, Нарҭаа репос аҟны уи зегьы реиҳау аҭыԥ аанызкыло Саҭанеи Гәашьа лоуп. Убри инаҿырԥшны, нас, иахьатәи анацәагьы угәаланаршәо, аха иаҳбац иџьабо лсахьала акәымкәа, иӷәӷәоу, згәамч ыҟоу, агәырҩагьы змоу, аха аԥхьаҟа ахара инаԥшуа ан лкасы лхыхны иҳаракны икны абра дгыларц абас ала ҳазнеит. Хаҭала аескиз ҩышықәса инарзынаԥшуа аус адырулон ианышьақәырӷәӷәа, аха ашьҭахь аԥсҭазаара аларҵәаразы иаҭаххеит астатуиа ахьеиздырҳауа аҟазарҭа ҷыдеи ауасҭацәеи. Урҭ ара иҳамамызт, ус еиԥш аус назыгӡоз афирма Санкт-Петербург акәын иахьыҟаз. Аџьаз иалхны астатуиа аизырҳареи аҭарҭәареи 3 миллионк инацны усҟантәи аԥарала иаԥсахеит. Астатуиа аҟаҵара иартәаз ахарџь ихахьы игеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аиҳабы Муса Егзакь. Амҩаԥгара ҳнеит, апамятник, абиуст ҳзаҟамҵаӡац, аԥарақәа ирацәаны иагоит, усҟантәи аамҭа 3 миллионк даара ирацәан. Уаҳа шәымҳәан, иҳәеит, абра сышҭәу, иҳәеит, перечисление Питер ҟасҵоит, иҳәеит, Питер ауп иахьаарҵо иара. Иагьааргартә иҟасҵоит, ақәыргыла шәиашәҵа, иҳәан, ҳа ҳмастерцәа иқәдыргылеит, иҟарҵеит. 3 миллионк ҳшәартә еиԥш усҟантәи аамҭа иаамаӡам. Егзеков иаҳзааиҭеит, Анцәа днаигӡааит. Абаҟа анаадырт инаркны агәаларшәагатә рыцхәқәа рзы ԥхынгәы 2, нанҳәа 14, 26, убасгьы цәыббрамза 30 рзы арахь имҩахыҵуеит ауааԥсыра, ишьҭарҵоит ашәҭшьыҵәрақәа. Сынтәа Тамшь адесант аӡхыҵра амш аҽны абаҟа иаҭааит зықьҩыла ауааԥсыра, атәыла анапхгара, асасцәа дахьқәа. Араҟа имҩаԥган амитинг. Иазгәаҭатәуп Тамшьтәи адесант аӡхыҵра иазкны хазы абаҟа шыҟам. Ари зегьы еиднакылоит. Абаҟа аадыртижьҭеи сынтәа 18 шықәса ҵит. Ақыҭа анапхгара ражәақәа рыла, ари ашықәсазы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгар ада ԥсыхәа рымам. 2019 шықәса рзы абаҟа арҿыцразы аусурақәа мҩаԥыргеит, аха иахьагьы ирҽеитәу рацәоуп. Астатуиа ахаҭа ареставрациа азутәуп, ҭыԥқәак рҿы ахаҳә цәықәҵатәуп, алашара еиҭарҿыцтәуп, убас иҵегьы. Асахьаҭыхҩы, апроект автор Нугзар Лагәуа иажәақәа рыла, баҟацыԥхьаӡа ахаҳә иалху, аџьаз иалху, иара амаҵ шызутәу атәы зҳәо атехникатә шәҟәы ацзароуп. Насгьы абаҟа аиҭашьақәыргыларазы иара иақәнаго аҟазацәа ааԥхьалатәуп, убасгьы есхышықәса ирҿыцлатәуп. Хымԥада, уи арыцқьароуп иаҭаху иара ахаҭа. Абронза ус иҟоуп, иара аԥсабаратә окисление ҳәа иашьҭоуп, иара ахатәы аԥштәы аанахәоит, аха ари ареставрациашәа ҟарҵахьеит, дара ртәала уа хәыҷык ииашамкәа иҟаҵан азыҳәаны, уажәы абри абронза ареакциа ҟанаҵеит. Убырҭ зегьы арыцқьашьа формақәа ыҟоуп, уи аспециалистцәа ҳрацәажәоит, дара иҟазҵаз рхаҭақәагьы. Убырҭ ҳзаагар, ара мчыбжьык аҩныҵҟала иара абронза ахаҭа рыцқьаны иҟаҵаны иҟарҵоит. Аҩбатәи иара акәша-мыкәша изыдгыло апостамент инаркны, Уа сахәаԥшуан, уажәшьҭа икаԥсақәаз ыҟоуп, ирҿыцтәуп убырҭқәа зегьы. Макьаназы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы асмета аус адулара иаҿуп. Анаҩс аусқәа рнагӡаразы аспонсорцәеи атәыла анапхгареи адрыԥхьалоит. Есма Џьакырԥҳа, Константин Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аҩаша аԥхынгәы 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Ҽынла 25-30 градус, уахынла 16-21 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.